Wel, bore da, croeso cynnes i chi roedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael cyfle eto i gyfarfod gyda'n gilydd i addoli yr arglwydd ar bore Sul. Croeso arbennig, os chi'n weld ni, mae'n braf gweld beth yw'n cyfarwydd yn roedfa bore yma. A croeso cynnes i chi, croeso arbennig, wrth gwrs i Steffan Job sydd yn arwen ni yn yr roedfa bore yma. A heno, os dyw ei mynd, felly bod Steffan gyfarwydd i nifer o'n chi. Mae Steffan yn aelod yn yr eglwys Mangor ac hefyd yn gweithio i fudiad Efengyl Cymru. A mae'n fraint cael ti gyda ni bore yma Steffan i gweddio bendith Duw arno ti ac arno ni hefyd wrth i ni ymateb i'r gair ac wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Croeso chi fynd o'n ni am baned ar ôl roedfa ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ac ydolion am gwarter i 12. Wedyn, yn ystod yr wythnos, yn cwrdd gweddi nos Fawrth am cwarter i 8, cyfarfod fan hyn neu ar Zoom ac yna clybiau plant di Gwener, fel arfer. Cofiwch, mae diniad gwersyllodd os oedd plant yn y gwersyll yn yr haf, neu os mae'n oedran gwersyll efo'n hyn, mae cyfle o fynd i Aberystwyth i Sadwrn i gael blas o'r gwersyllodd. Ac yna ymsicynod i merched am hanner di 12, mae'r merched yn cyfarfod yn hi ni a Brawn. Cofiwch am hynny di Sadwrn am hanner di 12. Hanner di 10, sori, mae'r amser wedi newid, sori. So mae'n hanner di 10 yn hytrach na hanner di 12. Hanner di 10 yn hi ni a Brawn, bore Sadwrn. Ac yna, mae Caster y Mis ar gyfer mis Tachwedd yn mynd at y waith Barnabas Fund. Yn casglu arian ar gyfer Cysnogion sydd yn dioddau yn nghanol gwledydd yn y byd. Felly, wnawn ni rhannu fwy o fanylion am hynny maes y law, ond mae'r gwaith Caster y Mis yn mynd at Barnabas Fund. Dyna'r cweddiadau. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw mawr, ni'n diolch i ti am y fraint sydd gyda ni bore yma, bod ni'n cael dod at ein gilydd i ddathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n diolch i ti bod bedd yn wag, bod Crist wedi atgyfodi, bod y groes a dy gynllun mawr di i achub pobl. Wedi bod yn llwyddiannus, bod marwolaeth ei hun wedi goncro, bod pechod ei hun wedi goncro, a bod ffordd gyda ni i ddod nôl at a ti ein crawdwr ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio, bydde ti yn llenwi ni y bore yma, yn wir ar hyd y dydd gyda'r ysbryd lan, fel bod ni yn sylweddoli a'r mor fawr yw'n braint ni i gael dod at a ti, Duw Tad, Duw Mab, Duw yr ysbryd lan, i addoli gyda'n gilydd mewn undod y bore yma, wedi'n prynu trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedi gweddio i ti'n erthu Steffan wrth fe agor gair i ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio byddai'r gair hwnnw yn gwmpo ar dir ffrwythlon ac arwydd felly, wneud i roi Cristion i wrando, colonnau sy'n barod i ymateb i thair di. I fel bod ni yn dod i ddiwedd y dydd heddi ac yn rhyfeddu a mor dda yw'n Duw ni, mor rhyfeddol yw'r gwaith ti wedi wneud troso ni, a bod y colonnau ni yn llawn addoliad ti gyda ti sy'n heiddi pob dim. Felly derbyn ni. Madden ni pob bai derbyn di yn un o'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Rodri, bore da. Mae'n hyfryd cael bod gyda chi y bore yma. Gewch chi godi gaddoli y Duw gyda'n gilydd trwy ganu 293 ydio. Dwi'n meddwl ar y sgrin o blaen i dydy daith ffrydiau melys iawn yn llawn fel lli o ffrwyth
yr arfaeth fawr yn awr i ni. Hen iechydwriaeth glir, aeth dros y cryndir cras, bendithion, amod, hedd, o ryfedd ras. Gydwch chi ganu am y gras rhyfeddol yna. Dewch ni weddio. Arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti y bore yma am y gras rhyfeddol yma. Y rhyfedd ras sydd wedi cael ei ddangos tuag ata ni. Arglwydd yw dad, da ni'n diolch am Iesu Grist. Diolch i fod o wedi marw drosto ni. Diolch beth bynnag ydy'n cyflwr ni bore yma. Os da ni'n teimlo ar ben y byd neu os ydyn ni really yn stryglo. Da ni'n diolch fod yna wahoddiad ata ti. Da ni'n diolch os da ni wedi cael wythnos weddol dda, neu hyd yn oed os da ni wedi cael wythnos lle da ni wedi methu a pechu gymaint. Arglwydd yw dad, da ni'n gwybod bod ni gyd yn dod ata ti'r union yr un peth. Trwy heiddiant Iesu Grist, trwy ei waed o. A diolch bod Iesu wedi atgyfodi ei fod yna rwan, yn y nefoedd. Ac da ni'n diolch mai fo sydd yn teyrnasu. Amen. Gadewch ni droi at air Duw ac at Ioan, pennod 2. Ioan, pennod 2. Mae'n hanes, mi'n siŵr bod nifer ohono ni wedi chlywed hi nifer fawr iawn o weithiau. Ond bore yma gobeithio gawn ni ddysgu rhywbeth ohono fo, felly Ioan 2, a fyddai'n darllen yr 11 adnod cyntaf. Y trydydd dydd, yr oedd priodas yng Nghana Galilea, ac yr oedd mam Iesu yno. Gwahoddwyd Iesu hefyd a'i ddisgyblion i'r briodas. Pallodd y gwin, ac meddai mam Iesu wrtho ef, nid oes ganddynt win. Dywedodd Iesu wrthi hi, wraig, beth sy'n fyny di a mi? Nid yw fy awr i wedi dod eto.
Dywedodd ei fam wrth y gwasanaethyddion, gnewch beth bynnag a ddywed wrthych. Roedd yno 6 o lestri carreg i ddal dŵr wedi ei gosod ar gyfer defod glanhad yr Iddewon. A phob un yn dal 20 neu 10 ar 20 o alwyni. Dywedodd Iesu wrthynt, llannwch y llestri a dŵr. Llanwasant wy hyd yr ymyl. Yna meddai wrthynt, yn awr tynnwch beth allan ac ewch ag ef i lywydd y wledd. A gwnaethant felly. Profodd llywydd y wledd y dŵr, a oedd bellach yn wyn. Heb wybod o ble roedd wedi dod, bod y gwasanaethyddion a fynd tynnu'r dŵr yn gwybod. Yna galwodd llywydd y wledd ar y priodfab ac meddai wrtho. Bydd pawb yn rhoi'r gwin da yn gyntaf, ac yna, pan fydd pobl wedi meddwi y gwin salach, ond rwyt ti wedi cadw'r gwin da hyd yn awr. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion ynddo. Dyma air Duw. Dyma air Duw. Diolch amdano fo. Wel, dwi eisiau dweud gair wrth yr plant, ond wrth gwrs ni just wrth y plant wrth chi gyd hefyd. Felly, yn y darn yna, oedd yna air arbennig sef arwydd. Arwydd. Rwan ta. Oes na rhywun yn gwybod beth ydy arwydd? Di hwn ddim yn gwestiwn threathregol, ydych chi angen ateb rwan, so dwi'n gwybod bod fi'n bell i ffwrdd a dwi'n fyny fa yma, ond os rhywun yn gwybod beth ydy arwydd, neu os rhywun yn medru pwyntio at arwydd efallai yn yr ystafell yma? Pawb yn edrych o gwmpas. O, da iawn! A ni yn y cefn. Ie, yn fanna. Mae'r arwydd yn fanna, does? Da iawn ti. Bril. Beth mae'r arwydd yna'n olygu? Da iawn. Os oes e dan, gobeithio fydd na ddim tan, wel tan arbennig bore yma, ond ie, dyn ni fod i fynd allan trwy drws yna. A mae'n ein arall yn y cefn. A mae'n ein arall y fanna. So mae pobl yn gwybod lle i fynd os oes yna dan. Da iawn. A mae'n lot arwyddion gwahanol i gael yn does. Mae'n arwyddion, oedden ni'n teithio lawr o'r gogledd oed, a mae llwyth o arwyddion, ac oedd Ben yn dechrau edrych i fod o lle mae'r arwydd cyntaf am Caerdydd yn mynd i ddod, ac oedden ni'n cyrraedd yn y diwedd a gweld, oce, Caerdydd ddim yn rhy bell i ffwrdd. Os y fath eraill o arwyddion, ydych chi'n meddwl? Rhywbeth, gyda'n ddangos i chi rhywbeth. Pe bai rhywun yn gwisgo, dwi ddim yn mynd i wisgo achos ni ddim ffitio fi rwan, ond pe bai rhywun yn gwisgo hwn, be fydda hwn yn arwydd ohono fo, ydych chi'n meddwl? Pwy fath o berson fysa'n gwisgo hwn? Môr leidr, ie. So os fysa ni'n gweld rhywun yn gwisgo hwnna, fysa ni'n meddwl, môr leidr ydi o, ie. Reit, beth am hwn ta? Hwn. Ydw i'n mynd i wisgo hwn. Hefyd hwnna'n golygu rhywbeth gwahanol. Reit, ie. Tywysoges, ie. A felly fysa ni'n gweld rhywun yn gwisgo hynna, fysa ni'n meddwl, waw, tywysoges. Yeah. So mae hyn wedi bod yn rhyw math o arwydd. Reit, beth am hwn? Na i wisgo hwn. Beth mae hwnna'n golygu? Ie, dyna. Ie, Wales fan. Bo fi yn cefnogi Cymru. Ynde? Ie, a gobeithio a byddai yn medru, wel, bydd yna lot o bobl yn gwisgo hein dros yr wythnosau nesaf yma, yn bydd i gefnogi Cymru yn Qatar. Ie. So mae yna lot o arwyddion gwahanol, nid jyst arwyddion fel heina, mae yna arwyddion pethau dyn ni'n wisgo, ond mae yna hefyd bethau dyn ni'n medru wneud sydd yn arwydd. Mae yna bethau dyn ni'n medru wneud sydd yn arwydd. Felly, os ydych chi'n mynd i'r ysgol, a mae yna rhywun yn sefyll o'ch blaen chi ac yn deud, reit, blant,
steddwch chi lawr. Di hwnna'n arwydd? Wel ydy, arwydd, pa fath o berson fysa'n neud hynna? Pa fath o berson fysa'n gwneud hynna? Ie. Athrawes, ie. Athrawes neu athro. A os nhw'n deud, reit, bore da blant, steddwch chi lawr, os ydych chi'n medru deud, o, mae hwnna'n arwydd bod gennych chi athro neu athrawes fan. Wel, oedd Ioan yn ffrind i Iesu Grist. Right? A Ioan sydd wedi sgwennu'r darn da ni newydd ddarllen. Ac oedd wedi byw efo Iesu Grist am 2 blynedd. Mae'n ffrind da iawn iawn i Iesu. Ac oedd wedi bod yn edrych ar Iesu. Ac oedd Iesu'n gwneud pethau. Ac oedd Ioan yn gweld, mae hwnna'n arwydd o rhywbeth. Ac yn yr hanes yma, mae Iesu yn troi'r dŵr yn win. Rwan mae hwnna'n arwydd rhyfeddol yn dydy. Sy'n un ohono ni medru gwneud hynna. Yn agos, da ni'n methu troi dŵr yn win. Da ni'n medru mynd i'r siop i brynu gwin, ond da ni'n methu troi dŵr yn win. A mae Ioan yn gweld hynna, a mae'n dweud, waw, mae hwnna'n arwydd i ni. Mae hwnna'n arwydd, mae nid dyn cyffredin ydy Iesu, ond mae Duw ydy o. Ac bore yma, dyna da ni'n mynd i edrych yna fo. Da ni'n mynd i edrych ar yr hanes yma. A mae Ioan yn sgwennu am lot o arwyddion. Mae llwyth ohonyn nhw, allwch chi fynd adre, a fedrwch chi ddarllen amdanyn nhw. Yr holl arwyddion mae Iesu'n wneud i ddangos fod o'n dduw a'i fod o'n special iawn, iawn, iawn. Felly diolch i chi am wrando, a gobeithio byddwch chi'n medru dilyn bore yma, achos mae'n hanes hawdd iawn iawn i'w ddilyn yn dydy, a mae'n hanes exciting hefyd am y pethau nath Iesu i'w wneud. Rwan, da ni'n mynd i barhau i addoli gyda'n gilydd, a da ni'n mynd i ganu Frenin Nef, Sanctaidd 1. Mab y tad yn byw yno fi, geidwad mwyn, cyfaill cu, nerth tragwyddol heddiw am byth. Rwy'n dod yn awr at dy orsedd di. A mae hwnna'n yn rhyw fath atgoffa ni o beth da ni'n neud pan da ni'n canu. Da ni ddim just yn canu, yn mwyn cael amser da. O'n i es i a ben i weld y gêm neithiwr ac oedd yna lot o ganu yn y stadiwm, ond rhyw fath o, a hyd yn canu am yna, di bach yn od, jyst canu gael amser da, ond da ni'n canu i ddod at orsedd Duw. A mae hwnna'n rhywbeth difrifol, ond mae hefyd yn fraint rhyfeddol i ni.
ddarlun hyfryd yn dydy, neu ogrwydd ni dan yng ngwisg o'r nef. Da ni wedi cael yn gwisgo gan gyfiawnder Christ. Just yn hyfryd. Lois, ti'n dod ymlaen? Wedi sôn am weithgareddau'r Nadolig, ie? So mae Nadolig yn prysuro, a da chi'n gweld fi pob di sy'n siarad am Nadolig. Yn gyntaf, dwi'n rili gallu dangos y PowerPoint achos dim yn un, ond fatha pedwerydd un o'r top. So dwi wedi gwneud bach o i rannu'r gwaith yn gyfartal rhwngthyn ni, a dyn ni gyd efo gwahanol donia a gwahanol sgiliau. Dwi wedi trio wneud fatha to-do list masif, sy'n edrych yn bach yn overwhelming. Ond gobeithio gallu just cyfathrebu chi beth sydd angen i wneud a beth sydd angen... Yeah, just go for it. So dyna'r link o fanna. Na i rhoi ar e-mail a WhatsApp i chi pnawn yma. Bydd yn cael ei updateio hefyd efo jobsys gwahanol. Ond cyn yna, dwi jyst eisiau siarad am Castell Coch, achos hwnna sydd yn dod yn fwyaf diweddar. So, dychmygwch bod chi'n dod i Castell Coch, dych chi fatha ymwylwr, a mae yna stiward really hapus sy'n croesawu chi wrth i chi barcio a troi fyny'r all yna. A wedyn, mae yna stiwardiad efo torch a gofyn i rhy dywyll. A wedyn, dych chi'n dod i fewn, just cyn i fewn i Castell Coch, mae rhywun yn cynnig mince pie i chi a diod yn mwyn ei siŵr fod llwnci'n iawn ar gyfer y canu. A maen nhw'n gwenu a dych chi, hwnna'n neis. Dych chi'n mynd i fewn i Castell Coch a mae rhywun yn gofyn, dych chi yma am yr gwasanaeth Carola? Dych chi'n dweud yndach, gret, mynediad am ddim, dewch i fewn. Dych chi'n dod i fewn. Ac os mae'n glawio, mae rhywun eisiau rhoi ponsio chi. A wedyn, dych chi'n hangio rownd yn y courtyard yn y canol. A wedyn mae'r gwasanaeth, mae gennych chi rhywun yn rhoi llyfryn bach i chi. A wedyn, dych chi'n clywed am yr efengyl, dych chi'n clywed am gwir neges y Nadolig, dych chi'n clywed i ymysu Grist. Dych chi'n canu darlleniadau, eitemau gwahanol, gallu ymuno fewn a gwrando. A gobeithio byddwn nhw'n gallu cael teimlad o pwy ydy Iesu, pa mae Nadolig yn rhywbeth da ni'n dathlu. A wedyn, mae'n amser mynd, a mae'n gwneud diolch, a wedyn mae'r stiwardiau clen yn helpu chi lawr y grisiau, achos mae'n definitely dywyll am 4 o'r gloch, lawr y steps llithrig i'ch car, a da chi'n dreifio ffwrdd. A wedyn, da chi'n gobeithio fynd, na i fynd i digwyddiad arall mae'r eglwys yn wneud. So dyna sort of y noson da ni yn trio creu Castell Coch. Da ni angen y stiwardiaid, pobl i gweini, diolchdydd am mis peis, pobl i cymryd rhan, a y fwy o bwysig, gwahodd. Mae o'n mor agos, jyst fatha 3 wthnos, 2 wthnos. So gwahodd pobl. Bydd yna gwahoddiadau physical yn dod wrthnos nesaf, ond ar ôl heddiw yma bydd yna gwahoddiadau ar-lein. So gwahodd ffrindiau, gwahodd bobl, da chi'n meddwl bysa'n efo diddordeb. Mae o am ddim da ni eisiau rhaid am ddim i ymwelwyr, ond i Castell Coch ddim am ddim. Da ni angen talu, so da ni'n meddwl am aelodau'r eglwys os da chi fodlon talu ar gyfer chi a'ch ffrindiau chi. Ond mae'r eglwys eisiau rhoi gwahoddiad am ddim i bawb. So os da chi efo diddordeb helpu yn Castell Coch, mae'n dechrau am 3 ac mae ar y 4. So dewch ata fi, neu gallech chi mynd ar yr link a rhowch enw chi lawr. Diolch. Wel, diolch. Mae'n swnio'n lyflu. Swn i wrth y modd yn dod lawr. O'n i chwerthu pan oedd ti'n deud os wneith i fwrw. Yn y gogledd mae wastad yn bwrw, so fysa ni ddim angen gofyn deud os. Ond gret, byddwn ni'n gweddio amdano chi. A wi'n dod o, nid i'n amlwg o Gapel y Ffynnon, a dyn ni'n cofio dod ag cyfarchion i chi o'r eglwys. A dyn ni, yn amlwg, dyn ni'n nabod lot ohonoch chi, a chi'n nabod lot o'r eglwys hefyd. Ddim pawb sydd yn gret yn dydi, achos mae'n jyst yn hyfryd
bod yna wynebau newydd yn dod i mewn i'r ddwy eglwys a bod teyrnas Duw yn tyfu sydd jyst yn ffantastig. Rwch ni weddio. O arglwydd yw dad, da ni yn diolch i ti am y fraint da ni'n cael rwan i ddod wrth flaen di. Da ni'n diolch i ti am yr hyn da ni wedi gamu amdano fo'n barod. Mae ti ydi y brenin nef, sanctaidd un. Fe gyda ni fab, mab y tad, yn byw yno ni. Bod ti'n geidwad mwyn yn gyfaill cu, yn nerth rhagwyddol i ni am byth. Ac o arglwydd yw dad, da ni'n diolch bod ni'n cael dod at dy orsedd di rwan. A gwneud hynny nid o nerth yn hunain, o arglwydd yw dad, wneud o oherwydd bod Iesu wedi marw trosta ni, a bod Iesu'n yn gwahodd ni o'r fath fraint sydd gan ni. Bod y breichiau mawr ar led rwan. Wrth bynnag ydy'n sefyllfa ni. Mi rwyt ti'n yn caru ni ac yn gwahodd ni at y ti. Ac o arglwydd yw dad, da ni'n ymwybodol dyddiau yma fwy nag unrhyw bryd efallai pa mor doredig ydy y byd a gymaint da ni angen dyfreichiad i'n cynnal ni. O arglwydd yw dad, ar Sul y cofio fel yma, da ni yn cofio fod y byd wedi dorri. Fod y byd wedi torri yn ddofn iawn a da ni'n gweld hynny hyd yn oed heddiw dad. Da ni yn meddwl am yr holl ddioddef sydd yna yn y byd. Da ni'n meddwl am lefydd fel Ukraine, a'r llefydd eraill lle mae'n ryfeloedd ar hyn o bryd. O arglwydd yw dad, da ni'n gofyn i ti i ddod ac i weithio yng nghalonau yr arweinwyr yn arbennig i ddod â heddwch. Da ni'n gofyn i ti i ddangos i bobl trwy erchylldrau falle dad bod y byd yma yn le sydd wedi torri, ac da ni'n gofyn i ti ddangos i bobl dy gariad i, a dangos i bobl bod yna ffordd ata ti. A da ni'n ymwybodol iawn hefyd bod yna frodyr a chwiorydd yn ymladd hyd yn oed y dyddiau yma mewn byddinoedd o gwmpas y byd. A da ni'n gofyn yn arbennig efallai heddiw amdanyn nhw, da ni'n gofyn i ti fendithio nhw, da ni'n gofyn i ti fendithio eu tystiolaeth nhw hefyd. Da ni'n ymwybodol fel Cristnogion bod ni angen mynd i bob rhan o'r byd ac i bob rhan o'r gymdeithas. A felly da ni'n gofyn dy fendith di. Da ni hefyd o arglwydd yw dad yn cofio rhai sydd yn dioddef heddiw, a rhai sydd efallai'n cofio am bobl maen nhw wedi colli. O arglwydd yw dad. Da ni yn gwybod dy fod ti yn cysuro y rhai sydd yn galaru. Ac dad, da ni yn gofyn i ti i wneud hynny, hyd yn oed heddiw. A dad, wrth i ni ddod at y ti rwan, ac wrth i ni ddod at dy air di, da ni'n gofyn i ti ddelio gyda ni yn dy ddoethineb. Da ni'n ymwybodol efallai fod rhai ohono ni angen Caerdydd, fod rhai ohono ni angen anogaeth, fod rhai ohono ni angen cysur. Dad, dwi'n cyfaddus gen i ddim syniad, ond dwi'n diolch dy fod ti yn gwybod. A wy'n diolch bod ti yn gaddo fod ysbryd di yn gweithio. Lle bynnag mae dy air di yn cael i esbonio. A lle bynnag mae dy bobl di'n dod at ei gilydd. A felly dad, da ni'n gofyn, please bydd gyda ni bore. Please bendithio, please triggerha wrthyn ni. Da ni dy angen di o arglwydd yw dad. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i ni droi at y gair, gadewch i ni addoli Duw gyda yn gilydd eto trwy ganu gwyn fyd y sawl a brofodd rîn. Dydw i ddim yn connoisseur o win. Dwi'n gwybod bod yna efallai ambell un o'r eglwys yma yn jyst o nabod ambell un ohonoch chi efallai yn gwybod mwy na fi, ond mae yna win gwyn, da ni'n mynd i fod yn siarad amdano fo y bore yma sydd yn rhyfeddol. Gwyn fyd y sawl a brofodd rîn yr iachawdwriaeth fawr ei daw. Ni ffaid a sôn am ryfedd win, grawn sypiau, per, y cymod llawn.
y cymod ydy y trefniant mae Duw wedi wneud efo ni. Ac mewn ffordd y ffrwyth hwnna, ydyn ni'n cael profi. A mae o fel grapes yn tyfu ac yn cael ei droi mewn i win da. Ydyn ni'n cael ei fwynhau o, a ydyn ni'n cael bendith ohono fo. Felly gwnewch ni addoli Duw gyda'n gilydd. Diolch am y gwahoddiad i fod efo chi. Ges i 2 blynedd anhygoel a hapus yn yr eglwys, nifer fawr o blynyddoedd yn ôl, a mae'n jyst yn gymaint anogaeth yn ôl efo chi a gweld fel ydych chi'n dal i sefyll dros Gris, rhywbeth ath rili siarad efo fi ar y pryd ac helpu fi yn sicr tra ni yn y coleg yma. Rwan, dyn ni'n mynd i droi bore yma at y darlleniad Ioan, pennod 2. Ac os oes gennych chi'ch Beiblau, bydd o'n handi iawn i chi gael nhw ar agor, achos da ni'n mynd i fod yn mynd trwy yr hanes. Rwan, o'n i'n siarad efo'r plant ac o'n i'n deud, da ni'n mynd yn fama, da ni'n edrych ar arwydd yn dydan. Ac mae Ioan, mae'n adran fawr o Efengil Ioan o bennod 2 hyd at 12 wir, lle mae pobl yn ei galw fo wir y llyfr yr arwyddion. Achos mae Ioan, sydd wedi treulio amser efo Iesu, mae wedi treulio 3 blynedd gyda fo, ac wedyn wrth gwrs mae o wedi treulio'r holl amser hynny wedyn yn helpu'r eglwys. Mae o'n sgwennu yr Efengil, mae reit ar ddiwedd i fywyd o, a mae o'n edrych yn ôl, a mae o'n cofnodi pethau, ac mae o'n gweld yr holl arwyddion yma. Yn aml yn meddwl amdano fe, ella o'n eistedd yn y nos yn meddwl, nath Iesu wneud hwnna, oedd hwnna'n arwydd o rywbeth. Ond dyma ni'n dod at yr arwydd cyntaf yma, yr arwydd rhyfeddol yma, y wyrth gyntaf a da ni'n cael fod Iesu wedi i'w wneud. Ac wrth gwrs beth da ni'n gweld ydy fod Ioan yn edrych ar y dyn yma, a mae rhaid cofio reit ar y cychwyn oedd Ioan, nid oedd o'n gwybod efallai fod yna rhywbeth arbennig am Iesu, ond eto dyn oedd Iesu, oedd o'n edrych fel chi a fi, a nid rhyw berson gullible oedd Ioan, yn ac oedd o'n mynd o gwmpas yn chwilio am arwyddion yn bob man,
Oedd o'n berson hollol arferol. A beth mae o'n neud ydy mae'n gweld y person yma, a mae nhw'n yma, mae o'n gweld y pethau yma mae o'n neud, a mae'n dod i'r casgliad rhyfeddol yma. Mae hwn ydy mab Duw. Ac felly am hynny mae hwnna'n reswm digon da i ni fod yma bore. Pwy bynnag gyda ni, bod ni yn Gristio, bod ni ddim yn siŵr o'n ffydd, bod ni yn rhai sydd ddim yn credu o gwmpas, lle bod chi blant yma herwydd bod mam neu dad yn deud bod rhaid i chi ddod, ond mae'n reswm da i edrych ar y hanes yma, oherwydd be mae Ioan yn deud wrthyn ni ydy, mae'r person yma yn Dduw. Mae'r person yma'n wahanol i unrhyw un arall. Ac felly, os ydy o'n wir, mae'n rhywbeth dyn ni angen edrych arno fo, dyn ni angen ystyried. A mae Ioan yn sôn, mae'n sôn am rhywbeth hanesyddol ydy o. Rwy'n dod os o'n lle yn fama i fi fynd mewn i'r holl dystiolaeth drost beth nath Iesu ac ydy'r dystiolaeth yn wir. Ond gai jyst eich annog chi, os ydych chi ddim yn siŵr, a os ydy Ioan yn dweud y gwir fama, ewch i edrych, darllenwch i hanes o. Mae yna bethau allan yna, mae yna lyfrau i helpu, mae yna ffilm ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod i dal ar Amazon Prime am ddim, os na, mae ydych chi dalu amdani hi, Case for Christ. Ac yn fanna mae yna rhywun yn mynd i drio edrych ac i drio gweld, wel, oedd Iesu'n berson go iawn. Nath o rili wneud y peth yma. Ac oedd y person ddim yn credu o gwbl, ond erbyn y diwedd rhaid fod oedd i'r canlyniad, wel, ie, mae'r stwff yma yn wir. Ac felly mae'n dda i ni edrych ar yr hanes. Fel o'n i'n deud, mae Ioan yn edrych ar Iesu ac mae o'n deud, dwi wedi weld o, o'n i yn y briodas yma, ond e ddim gwyn, ond e ddŵr, a nath y dyn yma droi y dŵr yn wyn. Mae o'n Dduw. Ac i ryw raddau, gallwn ni orffen fanna, gallwn ni fynd adre, a gallwn ni just ryfeddu, a gallwn ni fod yn edrych i mewn i hanes Iesu, ond dwi'n meddwl sy'n ni'n colli rhywbeth, oherwydd mae'n reswm yn does. Mae'n reswm pam bod Ioan wedi penderfynu roed yr hanes yma. Nath Iesu wneud lot o bethau. Mae'n reswm pam bod Ioan yn ni edrych efallai pam, ond efallai'n bwysicach, efallai meddwl pam bod Iesu wedi cychwyn efo'r wyrth yma. Pam nath o gychwyn fama? Pam nath o ddim cychwyn efo rhywbeth arall, gwneud rhywbeth efallai mwy spectacular hyd yn oed. Pam hyn? A dyna dyn ni'n mynd i wneud bore yma, di trio just cerdded trwy'r hanes gyda'n gilydd. Oherwydd dwi'n meddwl be welwn ni di, mae'n ei just un arwydd ydi o, mae'n lot arwyddion. Os ydych chi wedi gweld y lluniau yna sydd wedi cael ei wneud o lyniau llai. Blant, ydych chi wedi gweld hynna weithiau, yn aml mae'n ei fel Star Wars ac yn y blaen. Mae'n lot o lyniau bach, ydych chi'n edrych arnyn nhw, ond os ydych chi'n mynd y bell i ffwrdd, mae'n gwneud un llun mawr. Ac i ryw raddau, dyna sydd genddo ni yn fama. Felly gadewch i ni gychwyn a mynd trwy'r hanes gyda'n gilydd. Ac ar y cychwyn yn sydyn, yn syth, dyn ni'n gweld ar y trydydd dydd. Ioan yn neud y pwynt yna, ar y trydydd dydd. Sydd yn rhyw fath o hint ac yn cysylltu gyda be mae Iesu mynd i wneud wedyn. Wrth gwrs, ar y trydydd dydd nath Iesu ddod nôl yn Dduw. Ac felly yn sydyn, yn syth, dyn ni'n gweld bod yna rhyw arwyddion a bod yna lot o rhyw bethau yn digwydd yn yr hanes yma. Mae Ioan eisiau ni sylwi ar y pethau yma. Ac mae Iesu a rhai y disgyblion a'i fam yn cael gwahoddiad i'r briodas, dyn ni'n cael gwybod. Rwan, yr amser yna, dwi'n gwybod mae priodasau dal yn bethau mawr i ni, ac efallai yn y blynyddoedd diwetha, maen nhw wedi mynd yn fwy ac yn fwy. Ond yr amser yna oedd priodas yn beth masif, oedd yn beth mawr iawn iawn. Oedd yn cymryd dyddiau, oedd yr holl gymuned yn cael gwahoddiad ac yn y blaen. Ac efallai dyddiau yma, teulu y ferch sydd yn edrych ar ôl y priodas fwy. Wel, adeg yna, teulu'r Prygethwr oedd ac yn Israel ar yr adeg yma. A dyn ni'n gwybod bod Iesu a Mair yn cael gwahoddiad. A mae'n siŵr o fod mae rhywun o deulu Iesu a Mair sydd yn priodi.
Achos mae Mair yn gwybod beth sydd yn digwydd yn dydy. Yn ydy, mae hi'n gwybod bod y gwyn wedi rhedeg allan. So mae'n amlwg bod hi'n rhywbeth i wneud efo y trefnu. Ac mae gennym ni ddau yn dod at ei gilydd yma. Priodas, lle mae yna ŵr a gwraig yn dod at ei gilydd ac yn cael ei huno. A mae hwnna'n rhywbeth special. Ac eto mae'n dda i stopio fama a sylwi. Nid yn y deml nath Iesu wneud i werth gyntaf. Nid gyda'r bobl grefyddol. Nid fanna nath o lansio i manifesto, os hoffech chi. Lle nath o oedd gyda'r pobl gyffredin. Mewn parti. Mae lot o bobl dyddiau yma, galla blant ydych chi'n cael o yn yr ysgol yn meddwl, wel mae beth boring ydy bod yn Gristion a mae Duw eisiau sboilio'n hwyl ni. Nid yna, di'r gwir o gwbl. Mae Iesu fama mewn priodas, mewn parti, mae o'n rhan o'r cyfan. Ac mae'n hyd yn oed mwy o symboliaeth os hoffech chi, ac mwy arwydd arall ydy bod yn digwydd, bod y werth yn digwydd, lle mae'n ddau berson yn cael ei huno. Dyna sy'n digwydd mewn priodas yn dedi bod yna ddau berson yn cael ei huno. Ac dyn ni'n dysgu fama, mae Ioan yn gweld, mae'n rhywbeth arbennig, y ffaith bod o wedi cychwyn mewn priodas. Mi roedd gwaith Iesu i gyd i wneud efo uno pobl. Uno pobl at y fo i hun. Uno pobl at Dduw. Beth oedd Iesu eisiau wneud oedd nid gwthio pobl i ffwrdd, pan mae o'n siarad, mae o'n gwneud hynna oherwydd pwy ydi o, a fod pobl yn gorfod gwneud penderfyniad amdano fo, ond beth oedd Iesu eisiau wneud oedd dod y pobl at y fo. A mae hwnna'n gysur bore yma. So rhywun yma, ydych chi'n teimlo'n bell oddi wrth Iesu. Dydy Iesu ddim yn rhywun sydd yn bell i ffwrdd ohonoch chi. Mae Iesu isio tynnu chi at y fo. A felly cymerwch gysur o hynny a gofynnwch iddo fo. Gofynnwch iddo fo i wneud. Felly, da ni'n cario ymlaen trwy'r hanes, maen nhw'n y briodas. Dwi'n ddychmygu, maen nhw wedi gwisgo yn smart, a maen nhw'n mwynhau. A dwi'n aml yn hoffi meddwl, wel, sy'n disgyblion, fysa nhw dim ond newydd ddechrau cwrdd efo Iesu oedden nhw. Felly maen nhw'n edrych ar Iesu, maen nhw'n dysgu, maen nhw'n gweld sut mae o'n ymateb i wahanol bethau. Ac wrth gwrs mae problem yn codi. Mae yna broblem yn codi. Rwan i ni, sef o ddim problem, na se. Fysa ni'n mynd lawr i Tesco's i brynu mwy o slur neu beth bynnag. Ond ar y pryd, oedd hi'n broblem anferth. I fod yn onest, oedd hi'n sgandal. Achos fel o'n i'n dweud, teulu y priodfab oedd fod i edrych ar ôl y parti ac yn y blaen a wneud yn siŵr bod yna ddigon o win. Mae yna bobl hanesyddol sydd yn astudio hanes yn dweud, efallai hyd yn oed fysa y teulu y dyn wedi cael lawsuit yn ei erbyn nhw yn fama, oherwydd bod y gwyn wedi rhedeg allan. Neu fysa teulu o wraig yn mynd, mae hyn yn ofnadwy, ac yn medru dod â lawsuit yn erbyn nhw. Felly nid just yn America mae pethau fel yn digwydd, oedd o'n digwydd nôl yn hanes Israel 2000 o flynyddoedd yn ôl. A dyn ni'n gweld mae Mair yn dod at Iesu. Mae Mair yn dod at Iesu. Mae hwn yn hyfryd. Pam? Wel, does am arwydd yn fama bod Iesu wedi gwneud dim byd cynt, so dwi'n yn siŵr os oedd Mair yn disgwyl Iesu wneud gwerth yn fama. Ond mae'n bir debyg bod Joseph wedi marw erbyn hyn, a felly Iesu oedd yr un oedd yn gofalu am Mair. Dyna oedd y drefn hynny, oedd Mair wedi dod i ddibynnu ar Iesu. Ac mae hwnna falle'n rhoi cliw i ni beth sydd yn digwydd wedyn. Achos, ydych chi wedi sylwi yn adnod 4? Mae adnod 4 i weld chdi bach yn od. Dywedodd Iesu wrthi, so mae Mair yn mynd at Iesu yn dweud, sgen i'n gwyn, a mae Iesu'n dweud, dywedodd Iesu wrthi, wraig, beth sydd â fyny di a mi? Nid yw fy awr i wedi dod eto. Dwi'n teimlo chdi bach yn galed, dydy. Dwi'n teimlo chdi bach yn harsh. Wel, dydy Iesu fama dwi'n meddwl yn bod yn galed,
gyda Mair, ond yn sicr mae o'n bod yn anusgwyl, mae o'n ymateb anusgwyl iawn. Lle fysa chi'n disgwyl gyntaf iddo fo ddeud mam, neu di mam, adnod 4, mam, beth sydd efo ni di a mi, mae o'n deud wraig. A beth sydd gen ni yn y gwreiddiol ydy gwraig anwyl, neu ddynes anwyl. So mae hwnna'n ffordd od i siarad am i fam. A wedyn beth mae o'n dweud wrth ddeud beth sydd â fyny di a mi. Mae hwnna'n rhyw fath o idiom oedd o gwmpas ar y pryd. Beth sydd gen ni yn gyffredin? Dyna beth mae'n golygu. So mae Mair yn dod at Iesu, fel fysa hi yn neud, yn gofyn am help, ac yn dweud rhywbeth wrtho fo, a mae'n deud, mae fel sy'n o'n rhoi rhyw bellter rhyngthyn nhw. A dyma sydd yn digwydd yma, mae Ioan yn sylwi, mae Iesu yn cychwyn y fama ar hanes neu ar adeg newydd yn ei fywyd o. Mae fel sydd o'n cymryd rhyw gam yn ôl oddi wrth i fam. Mae o, fel sydd o'n deud, nid y fab di yn unig ydw i bellach. Mae gen i waith arall i'w wneud. Efallai bod yna hyd yn oed elfen o amddiffyn Mair yma, achos oedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo. Ac felly, oedd eisiau amddiffyn i fam fod hi ddim yn rhy agos efallai. Ond mae Iesu fama yn neud yn glir wrth Mair. Mair, nid fi di dy fab di yn unig, ond mae rhaid i fi fod yn arglwydd ac yn waredwr hyd yn oed i ti. Ac eto, mae hwnna yn wers i ni. Does na ddim rhyw fath o inside track i ddod at Iesu. Blant, lle bod chi'n gwybod bod mam a dad yn credu yn Iesu Grist, ond dydy hynna yn golygu bod chi yn automatic yn dod yn Gristnogion. Doedd mam Iesu hyd yn oed ddim just yn dod yn Gristion. Oedd rhaid i hi ddod at Iesu fel oedd hi. A mae rhaid i ni gyd dod at Iesu Grist fel ydyn ni. A mae Ioan yn fama'n gweld, mae yna rhywbeth newydd, mae yna rhywbeth gwahanol yn cychwyn. Ond mae yna hefyd gerydd yma yn sicr yn does. Mae o'n deud, nid yw fy awr i wedi dod eto. Be mae Iesu'n golygu fanna? Wel, mae Iesu mewn priodas, a mae'n amlwg yn gweld rhyw symboliaeth mawr yn y briodas yma. Mae'n gweld bod ei waith o'n cychwyn, mae'n gweld bod ei waith o i wneud efo dod â pobl at ei gilydd, a mae'n gwybod bod o'n mynd i orfod dioddef. Mae'n gwybod bod yna awr yn mynd i ddod lle mae o'n mynd i farw. A beth mae Ioan yn dweud wrthon ni, ydych chi'n cofio ni'n deud bod y 12 pennod cyntaf yna i wneud efo arwyddion. Wel, be dyn ni'n cael yn pennod 12 adnod 20 ydy lle mae Iesu'n dweud, reit, mae'n awr i wedi dod. So mae gennym ni Iesu'n gwybod bod o'n mynd i fod yn mynd ymlaen at rywle, at rhywun i ddioddef. Felly gadewch ni gario ymlaen trwy'r hanes yn sydyn. Maen nhw yn y cyntedd bellach. So mae Iesu ac rhai o'i ddisgyblion nhw yna. A mae'r broblem yma gyda Iesu. Mae Iesu fod dewis. Os ydych chi wedi meddwl am hynna, gallai Iesu fod wedi symud i ffwrdd o'r sefyllfa. Dwi'n meddwl dyna fyswn ni i wneud. Dwi ddim yn hoffi sefyllfa embarrassing. A felly, rhaid drio rhedeg i ffwrdd fel arfer wneud deb sgrapio fi a deud ti nôl i sortio hyn allan, neu beth bynnag. Ond mae'r broblem embarrassing yma wedi codi, be mae Iesu mynd i wneud? Gallu ddod rhedeg i ffwrdd, gallu ddod dweud, wel, mae'r parti wedi gorffen, na ni me gyd ar ben. Gallai fod i cael person i droi fyny, hynny di'n werthiol, gallai fod allan di cael rhywun efo gwyn i droi fyny, ond ni dyna be mae'n wneud. Ydy o'n hyd yn oed yn cael nhw i lenwi'r crwynau fydde'r gwyn fel arfer yno fo. Mae'n gwneud rhywbeth gwahanol. Dychmygwch, mae'r gweision yn edrych ar Iesu.
A be mae'n neud ydy mae'n troi at y llestri yma. Rwan oedd y llestri yma yn anferth. Oedden nhw wedi gwneud allan o gerig, oedd yna 6 ohonyn nhw, oedden nhw'n dal tua 700 litr o ddŵr, so mae hwnna tua 900 potel o win. Okay, so mae hwnna'n lot fawr iawn o ddŵr. Ac mae'n dweud wrthyn nhw, llenwch y jariau mawr yma efo dŵr. Just llenwch nhw fyny ac ewch efo at meistr y wledd. Rwan eto, mae'n symboliaeth dwfn yn fama. Ac i ddeall, be dwi eisiau chi wneud ydy, dwi eisiau chi roed eich hun yn sgidiau y gweision. Okay? So be fydda'n mynd trwy'ch meddwl chi? Dychmygwch chi wan, a chi di'r gweision, a mae Iesu'n dweud hyn wrthych chi. Be fydda'n mynd trwy'ch meddwl chi? Wel, job y llestri yma oedd golchi. Oedden nhw rili wneud efo ceremony. So fydde pawb fyddai'n dod mewn i'r tŷ yn golchi dwylo yn y llestri yma, fydde gwahanol bethau yn cael eu glanhau. I fod yn onest, da ni'n darllen yn Marc, mae Marc yn sôn yn ymhenod 7 adnod 3, oedd y Phariseiad yn gwneud loads efo'r llestri yma, oedd y Phariseiad yn golchi llwyth a llwyth a llwyth. Achos bod Duw wedi dweud wrth y bobl, ylwch, mae'n rhaid i chi fod yn lan. Oedd Duw wedi deud wrth i bobl, o mae'n rhaid i chi fod yn lan. Ac felly oedd wedi rhoi pethau y mywyd bob dydd nhw i'w atgoffa nhw. A felly oedd nhw'n gwybod bob tro dyn ni'n dod mewn i gael bwyd, neu bob tro dyn ni'n cael mewn i'r tŷ, mae rhaid i ni olchi'n dwylo. Mae rhaid i ni olchi'n dwylo mwyn bod yn lan, ond mae hefyd yn pwyntio rhywbeth llawer mwy. Mae'n dangos bod yna pwysigrwydd purdeb a bod yn lan o flaen Duw. Da chi'n gweld, nid stori o gwyn oedd job y cerrig yma. Nid stori o gwyn oedd ei job nhw, oedd nhw yna mwyn golchi. Ac fel dwi'n dweud atgoffa bod Duw yn byr ac yn sanctaidd. Ac felly oedd pobl Dduw, yr Iddewon, oedden nhw fod yn wahanol i bawb arall. A felly pan mae Iesu'n deud wrth y gweision, llenwch ein yn llawn dŵr, be fydda'n mynd trwy meddwl nhw ydy, wel, oce, mae Iesu am ei olchi'n dwylo mewn rhyw ffordd felly, dydy. Mae rhaid bod o am i ni wneud rhyw fath o ceremony arbennig efo hyn. Ella bod o am i ni byro'n hynny, ella bod o'n mynd i ofyn i'r priodfab a'r priodfarch ddod ac pyro i hynny. A felly, dyn ni'n gweld nhw'n llenwi y jari yma. A ydych chi'n medru dychmygu falle bod nhw ddim cweit di llenwi nhw i'r top. A mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, hei, na, mae rhaid chi'r enwi fo reit i'r top, reit i'r ymyl. Mae rhaid i'r cyfan gael ei lenwi gyda dŵr. Ac maen nhw yna, maen nhw wedi gwneud hyn, maen nhw'n aros, a maen nhw'n disgwyl i Iesu ddeud, reit, come on, man, mewn eich chi golchwch eich dwylo yn hyn. Ond Iesu ddim yn gwneud hynny. Mae Iesu'n gwybod bod yna broblem llawer dyfnach gyda pobl. Nid angen cael ei glanhau ar y tu allan, mae pobl. Doedd arwyddion allanol methu glanhau dim un ohonyn nhw. Oedd Iesu'n gwybod fod pob un person oedd yn dod i lanhau dwylo, oedd nhw dal yn fudur tu mewn. Oedd nhw dal di wneud pethau'n anghywir tu mewn. Oedd nhw dal yn euog. Oedd pechod dal yn dod allan o'i calonau nhw. Oedd eu cydwybod nhw yn dal yna. Allwch chi ddychmygu rhywun sydd wedi gwneud rhywbeth o'i le wedi pechu a maen nhw'n ymwybodol bod nhw'n dod yn euog o flaen Duw a maen nhw'n golchi dwylo. Fysa hwnna'n yn delio gyda'i euogrwydd nhw'n go iawn. Oedd na ddim grym yn hynny, nag oedd? Doedd na ddim grym chwaith yn y drefn o pobl oedd Duw wedi rhoi i bobl Dduw yn yr Hen Testament. Hynny ydi, oedden nhw gyd yn arwyddion ac oedden nhw bethau anhygol ond pwyntio ymlaen oedden nhw. Ac i fod yn onest, oedd y pethau yma hyd yn oed yn creu rhyw fath o agwedd Phariseiaidd mewn pobl, fel mae Marc yn pwyntio allan yn oedd y Phariseiaid yn golchi dwylo o hyd, ac o hyd mwyn dangos pa mor gret oedden nhw.
ond oedden nhw'n dal yn euog. Ac felly dychmygwch, mae pawb yn edrych ar y jari yma. A mae Iesu'n dweud, reit, ewch ar dŵr yna rwan i'ch meistr chi. A maen nhw'n dangos ffydd rhyfeddol, dydyn, y gweision. Os maen nhw'n pigo fo fyny, a mae Ioan yn dweud, dal ddim yn, dwi'n meddwl bod y dal yn win ar y pwynt yna. Maen nhw'n mynd ar dŵr draw, a ydych chi'n meddwl, maen nhw'n cerdded draw, ac efallai bod nhw'n edrych, hei, maen nhw'n rhywbeth bach yn od, dydyn. Hynny, oedd y gwpan yma'n fudur neu rhywbeth. A maen nhw'n rhoi o'r meistr. A mae'r meistr wedi rhyfeddu. Mae wedi troi yn win. A ni just unrhyw win, y gwin mwyaf rhyfeddol. Ydych chi'n gwybod beth mae Iesu yn neud yn y weithred yna? Mae'r wyrth ei hun yn rhyfeddol, ond mae'n symboliaeth rhyfeddol yna, oherwydd beth mae Iesu'n deud, oedd gennych chi ffordd, oedd gennych chi hen ffordd o ddelio efo pechod. Oedd gennych chi aberthau a seremonia, ac oeddech chi'n gorfod golchi'ch dwylo mwyn cael eich atgoffa am hyn, ond dwi rwan yn dod i wneud rhywbeth newydd. Dwi'n dod i roi ffordd, i ddangos ffordd well. Oedd gennych chi hen ffordd, ond dwi rwan yn mynd i roi gwin newydd i chi. Chwn i ddarllen chydig o adnodau i chi o Eseia 25. Eseia 25, adnod 6 i 9. A dwi'n siŵr oedd Iesu'n ymwybodol iawn o'r geiriau yma pan oedd o yn codi, yn dweud nhw godi y dŵr. Ar y mynydd hwn bydd arglwydd y lluoedd yn paratoi gwledd o basgedigion i'r bobl i gyd. Gwledd o win wedi ei ddfedu, o basgedigion breision a hen win wedi ei hidlo'n lan. Ac ar y mynydd hwn fe ddifar gorchydd a deinwyd dros y holl bobloedd, llen galar sy'n cuddio pob cenedl, llyncu'r angau am byth. A bydd yr arglwydd yw yn sychu ymaith dagrau oddi ar bob wyneb, ac yn symud ymaith warth ei bobl o'r holl ddeiar. Yr arglwydd a lefarodd hyn. Yn y dydd hwnnw fydd wedi'r weled dyma'n Duw ni. Buom yn disgwyl amdano mi'n gwaredu. Dyma'r arglwydd y buom yn disgwyl amdano, gorfoleddwn a llawen ychwn yn ei achawdwriaeth. O gannoedd y flynyddoedd cynt oedd Eseia wedi gweld doedd yr arwyddion ddim yn ddigon. Oedd Duw yn mynd i wneud rhywbeth gwell, oedd Duw yn mynd i wneud rhywbeth mwy, oedd Duw yn mynd i wneud rhywbeth mwy rhyfeddol i'w bobl. Gwledd o win wedi ei aeddfedu. Chi'n gweld o'n yma beth mae Iesu'n ei wneud? Fo sydd yn rhoi y gwin yna. Mae'r gwin yna'n symbol o fendith Duw. Mae'r gwin yma yn symbol bod Duw wedi gaddo rhywbeth, wedi gaddo tref newydd, wedi gaddo maddeuant, wedi gaddo bendithion. A mae Iesu yn fama rwan yn ei wyrth gyntaf yn deud, dyma fi. Dwi yn dod ar gwin yma. Mae Iesu trwy'r wyrth yma'n deud, a mae'n dweud wrthyn nhw ar y pryd, wrth y gweision, ac wrth y disgyblion, ac wrth ni heddiw hefyd. Mae gennych chi broblem. Sgennych chi ddim gwin. Dych chi ddim yn adnabod Duw. Mae yna bellter rhwngthoch chi a Duw. A mae hyn yn wir yn tydi. Mae pob un ohono ni'n ymwybodol, mae pawb yn ymwybodol bod yna rhywun neu rhywbeth allan yna, bod yna rhywun sydd rhywbeth mwy na ni, rhywun sydd yn rheoli, a mae pobl yn trio ffeindio allan pwy ydi o, ac yn y blaen, ac yn dod fyny fo syniadau hun ac yn y blaen. Ond da ni methu estyn allan, da ni methu i gyrraedd o. Ac oedd gen yr Israeliad i Darlleniad, oedd gen nhw i dŵr a'i golchi a'i aberthau a'r holl bethau yma. A mae gen ni'n holl ffyrdd ni o geisio estyn allan i'r tragwyddoldeb mae da ni'n ymwybodol ohono fo. Ond os na'n byd byth yn gweithio. A mae'r eogrwydd yma da ni'n teimlo, a da ni'n weld o'n yn cymdeithas ni yn bob man.
A mae pobl yn trio dweud, wel, anghofiwch am yr euogrwydd, diolch yn broblem o gwbl. Just byddwch yn pwy ydych chi. Ond da ni'n dal i brofi fo. A mae Iesu'n dweud, mae hwn fel chi, da chi'n meddwl gwyn o gwbl. A da chi'n trio sortio allan eich hun. Ond fedrwch chi beth achos mae barn Duw yn reality ar bawb sydd wedi pechu yn ei erbyn nhw. Ond mae Iesu'n dweud, dwi wedi dod. Dwi'n dod yn fama, mae o'n dweud, reit, dwi'n dod rwan. Dwi'n cychwyn rhywbeth newydd. Dwi am ddelio gyda'r peth. Mae o'n neud y wyrth i ddangos mae fo ydi Duw. Mae o'n deud, dwi'n torri mewn rwan. Mae'r tad yma bar ysbryd glân yn torri i mewn i'n byd ni. A mae o'n deud, dwi'n mynd i'ch hiro chi. Chi'n sylwi fel mae Iesu'n deud, dwi eisiau chi lenwi'r jariau i'r top. Neu beth mae'n deud y fanna di, mae rhaid chi lenwi nhw reit i'r top fel bod cyfan yn cael ei wneud. Mae'r cyfan yn cael ei lanhau. A nath Iesu wneud hynny'n do. Nath o fyw o bywyd perffaith. Nath o fyw yn hollol lan. Nath o ddim byd o'i le. Hynny, os da ni'n dychmygu un ohono ni fel y jariau ni, wel fydden nhw'n llawn, fydden nhw'n wag iawn, ond oedd jar yr arglwydd Iesu Grist yn llawn i'r top. A pan bod Iesu wedi dod i farw, mae'n dweud, nid yw fy awr i wedi dod eto, ond mae yn mynd i ddod. A nath Iesu farw i gymryd yn pechod ni arno fo'i hun. A trwy atgyfodi nath o ddelio gyda'n problem fwyaf ni. Nath o goncro marwolaeth. Dych chi'n gweld mae Iesu'n deud, dwi wedi dod i roed gwyn i chi. Fi ydi y gwyn yna. Yn lle bod chi'n profi euogrwydd, dych chi'n mynd i brofi llawenydd. Yn lle bod chi'n profi barn, dych chi'n mynd i brofi priodas. Yn lle bod chi'n wylo, dych chi'n mynd i gael parti. Yn lle bod gennych chi ddŵr, dych chi'n mynd i gael gwyn. Dych chi'n ei weld o'n yr hanes yma. Dych chi'n mynd i weld o, sylwch sawl jar roedd yna, 6 jar. Dwi'n beth oedd y rhif 6 yn yr Hen Testament? Wel, y ffigwr am bobl a'r ffigwr am herffeth. A pwy sydd yn dod? Dy'r jariau, mae'n llawn dŵr. Pwy sy'n rhoi y gwyn? Wel, y seithfed un. Iesu Grist i hun yr un perffaith. Yn yr hanes yma, mae'r priodfab, mae wedi methu. Dion di wneud i job na di, dion di rhoi digon o wyn o gwbl. A dyn ni'n gwybod bod Adda ddim wedi wneud i job yn iawn o gwbl. A dyn ni'n gwybod bod pob un ohono ni heb wneud yn job yn iawn. A mae'n ei warth, a mae'n ei gosb ar bob un ohono ni. A mae'r bywyd wedi mae'r byd yma wedi sbwylio oherwydd bod ni wedi troi cefn ar Dduw. Ond dyma'r priodfab newydd, y priodfab perffaith sy'n dod â'r gwyn. Mae o'n rhoi bendith. Iesu ydy'r un sydd yn rhoi bendith i ni. Iesu ydy'r un sydd yn rhoi ateb i fywyd. Iesu ydy'r un sydd yn ateb anghenion pob un ohono ni. Mae'n rhoi gwyn, a fyddwn ni'n edrych di bach mwy ar hyn heno gobeithio. Ond be fedrwn ni jyst yn sydyn i orffen? Be fedrwn ni ddweud am y gwyn yma rwan? Wel, y peth fedrwn ni ddweud yn amlwg am y gwyn mae Iesu'n rhoi ydy bod 'na ddigonedd ohono fo. Ond mae 900 potel o wyn yn fama wedi cael ei greu. Dych chi wedi sylwi yn y byd yma fod pob dim yn rhedeg allan. Hyd yn oed y pethau gorau sydd gennyn ni. Hyd yn oed y perthnasau gorau na sydd gennyn ni, dyn nhw ddim yn llenwi ni yn gyfan gwbl. Hyd yn oed yn ei fydd rhain ni sy'n gwybod sydd wedi prodi ac yn y blaen, yn ei dyn ni'n caru'n gragedd am gwir ni ac yn y blaen. Ac eto, dydy'r berthynas ddim yn gwneud pob dim i ni. Mae'n rhywbeth ar goll. A dyn ni'n ffeindio fo ni, mae pobl yn trio llenwi bywyd yn llawn o bethau gwahanol yn dydy. Yna lot o bobl neithiwr yn y stadiwm yn yfed ac yn cael hwyl yn gret, ond mae bore yma wedi dod. A mae'r pen tost ac yn y blaen wedi dod. A mae rhaid mynd nôl i gwaith y fory.
Chi'n gwybod, mae pob dim yn y byd yma'n rhedeg allan. Fedrwn ni lenwi yn bywyd efo bob math o bethau. Ond mae Iesu'n ddigon. Mae Iesu yn ddigon. Fydd Iesu byth yn rhedeg allan. Ella bod chi'n poeni, bod chi wedi gwneud pechod, bod chi wedi pechu mewn ffordd gallith Duw ddim delio efo, gallith Duw ddim madde chi. Mae gwaed Iesu yn ddigon. Yn fwy na digon i ddelio gyda eich pechod chi. Mae Iesu yn tywall troddion. Tywall a tywall a tywall. A does a ddim diwedd arno fo. Mae'n ddigonedd o win. Ond hefyd, fedrwn ni ddeud bod y gwin yn well. Rwan fel o'n i'n deud cyn, dwi ddim yn connoisseur o win o gwbl ac yn y blaen. Ond y tristwch y byd yma ydy bod pobl yn bodloni ar win sal. Felly bod chi'n gwneud hyn y bore yma. Dych chi'n bodloni ar beth mae'r byd yma medru rhoi. Ar y teimladau da sydd yn mynd a dod. Ar arian sydd yn gret, ond sydd yn mynd i redeg allan un dydd, a pan fyddwch chi'n marw fydd eich adael ar ôl. A'r hapusrwydd, pobl eisiau llenwi bywyd a gwneud eu hunain yn hapus, ond mae hapusrwydd chydig bach fel niwl, fedrwch chi ddim gafal yno fo. Dydy o ddim yn rhywbeth real i ni ar statws. Mae pobl eisiau statws ac yn y blaen. Mae'r holl bethau yma yn y byd yma, ond maen nhw fel gwin sal, oherwydd does na'm byd i gymharu â Iesu Grist. Jyst meddyliwch beth mae Iesu'n rhoi i ni. Heddwch efo Duw. Perthynas gyda'r un sydd yn creu ni. Mae'n rhoi pwrpas llwyr i ni. O'n i'n siarad efo'r myfyrwyr ym Mangor nos Iau ac o'n i'n sôn am defnyddio darlun chdi bach fel tren. Mae rhaid tan chi sydd yn hoffi tren, mae gen i ambell i ffrind sydd yn mynd i wylio trenau. Dwi ddim, I don't get it, ond ni. Ond dychmygwch tren, a'r peth mae rhaid i tren cael ydy traciau ynddo. Yeah? So os oes y tren ar tracks, mae'n gret. Os oes y tren oddi ar y tracks, mae'n hopeless. Neith o just dim gweithio. Ac o'n i'n deud, mae bywyd heb Iesu Grist chydig bach fel tren oddi ar y traciau. Ni dyn ni'n trio, a dyn ni ella medru mynd ymlaen chydig bach, ond mae pethau'n jerky ac yn y blaen, a dyn ni'n mynd lle dyn ni fod i fynd. Ond sydd dyn ni'n dod i nabod Crist, dyn ni'n cael yn rhoi nôl ar y tracks. A diolch yn golygu fod bywyd yn hawdd, ond mae'n golygu fod bywyd yn mynd, a dyn ni'n ymwybodol bod ni'n mynd i lle dyn ni fod i fynd. Dyn ni'n ymwybodol fod ni'n gweithio, os offwch chi fel ydyn ni fod i weithio. Dyn ni mewn perthynas gyda Duw. Mae'n rhoi sicrwydd i ni. Does na'm byd yn sicr yn y byd heddiw, nag oes. Ni dyn ni wedi sylwi hynny yn y 3-4 blynedd diwethaf yma. Mae pob dim wedi cael ei siglo. Ond mae Iesu'n rhoi sicrwydd i ni. Dyn ni wedi'n caru, dyn ni wedi'n derbyn. Mae'n rhoi llawenydd i ni. Llawenydd lle beth bynnag dyn ni yn ei golli, a beth bynnag sydd yn digwydd i ni. Ac dyna di'r gwir da, os ydych chi'n gweld Cristnogion sydd yn mynd trwy gyfnod anodd, nid nhw'n mynd o gwmpas yn cerdded, yn hapus, ond eto mae'n lawenydd yna, achos maen nhw'n gwybod maen nhw wedi caru. A maen nhw'n gwybod fod pob dim yn mynd i fod yn iawn. Dych chi'n gweld mae Iesu Grist yn rhoi troddion, ond mae Iesu hun yn win. Mae Iesu hun cael adnabod Iesu'n well nag unrhyw beth arall. A dyna ydy'r bywyd Cristnogol ynde. Di ni wedi trio dilyn rhyw reole, ond be da ni'n neud ydy, da ni'n dod i adnabod Iesu. A felly da ni eisiau byw i'w blesio fo. A felly da ni eisiau cael cymdeithas gyda fo. A pan fyddwn ni'n marw, fyddwn ni'n mynd ato fo. Felly, ydych chi'n gweld o'r wyrth yma, yr holl bethau mae Iesu yn ei ddweud ac yn ei wneud. A felly mae'n hawdd deall adnod 11. Gwnaeth Iesu hyn, y cyntaf o'i arwyddion yng Nghana Galilea. Amlygodd felly ei ogoniant a chredodd ei ddisgyblion yna.
mae'r disgyblion wedi weld o. Maen nhw wedi gweld y wyrth, maen nhw wedi gweld y symboliaeth, maen nhw'n gweld y gogoniant rhyfeddol yma a maen nhw'n credu. Maen nhw'n gorfod credu, maen nhw'n gorfod ymateb. Felly gadewch ni orffen trwy hyn. Ydych chi'n mynd i ymateb i'r wyrth yma? Ella bod chi bore yma yn gwrando a ydych chi ddim yn credu. Ydych chi'n mynd i ddweud, wel, ond dwi ddim yn siŵr neu dwi'n yn gwybod os fedrai drystio hyn. Darllenwch o. Edrychwch arno fo. Da ni'n byw mewn dyddiad ydan lle da ni'n wyddonol a lle da ni eisiau credu, da ni eisiau gwybod pethau'n iawn. Wel, sbiwch mewn i'r hanes yn iawn. Gofynnwch i Iesu ddangos i hun i chi. A'r gwir ydy, mi fydd pob un ohonyn ni, o'n i'n deud cynt, bod na ddim byd yn sicr yn y byd yma. Wel, mae yna rhywbeth yn sicr, sef marwolaeth. Mae'n dod i ni gyd. A mi fydd rhaid i chi sefyll o flaen Iesu. Yr un a droi y dŵr yn win yn fan. A mae gennych chi ddewis i dderbyn y gwin gan efo, neu wrthod. Efallai bod chi'n ymwybodol bore yma bod chi rili isio. Dwi'n cofio'n hun bod yna'n gwrando ar Prygethwr yn meddwl, dwi wir isio hyn. Dwi wir isio Iesu achub fi. Ond dwi jyst ddim yn siŵr. Jyst gadewch i Iesu achub chi. Dych chi'n gorfod gwneud dim byd. Dych chi jyst yn gorfod gofyn i Iesu. Fedrwch chi ddim perswadio Iesu. Dych chi'n angen perswadio Iesu eich caru chi. Mae o yn eich caru chi. Dowch ato fo, deudwch wrtho fo, yli, dwi ar goll. Dwi'n teimlo, dwi'n gwybod bod y byd yma ddim beth ddyle fo fod. Dwi'n gwybod bod ne fwy. Please tyrd i'n halon ni. Please gweithio yna fi. Dwi'n trystio yna ti. Dwi'n trystio bod ti wedi marw drosto fi. Ac mi neitho, mae'n gaddo. Ac yn ola, os ydych chi'n Gristion bore yma, os ydych chi wedi profi y gwin yma, gnewch fwy ohono fo. Bet, fys chi'n mynd disgwyl i fi ddeud wrthych chi bore yma, fel gweinidog i ddod yma i ddweud yfwch fwy o win. Ond ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl, yfwch fwy o win, Iesu Grist. Treuliwch amser gyda fo, darllenwch amdano fo, gweddiwch, siaradwch gyda fo. Meddyliwch amdano fo. Fyddwn ni'n meddwl etrych bach mwy am heno gobeithio, trwy'r amser, nid just ar ddydd Sul. Mae'n grêt dod at yn gilydd a cael rhyw fath o, efallai, rhyw win efo'n gilydd a cael yn llenwi fyny. Ond mae hwn i fod i ddigwydd trwy'r amser, yn y gwaith, lle bod gennych chi 5 munud bach, jyst meddyliwch yn Iesu. A profwch y bendithion yma mae o eisiau roed i ni. Yr clod a gogoniant iddo fo. O gadewch i ni orffen trwy addoli a chanu yr gan hyfryd yma. Mi ddof at ei bwrdd yn eofn, cys fy ngwahodd ganddo'i hun. Ni weithiau'n meddwl dydan, ddylwn ni ddod at Iesu. Dwi wedi gwneud rhywbeth o'i le, dwi wedi cael wythnos wael. Be sy'n gret ydy mae Iesu'n yn gwahodd ni ato fo. Y mae yno basgedigion, y mae yno loiw win. Basgedigion ydy'r pethau gore. Ydy'r pethau gore. Mae yno loiw win. Y mae yno gwmni hyfryd, gwisgoedd gwynion i bob rhai. Nid oes un heb wisg briodas. Nid oes un yn berchen faid. Mi gaf yno yfed cariad, ffrwyth gwynwyddau nef y nef. Yr un cariad nefol hyfryd ac oedd yn ei gwpa nef. Cariad na fyrdd o fyrddionau mewn rhyw gwlwm cryf yn un, ac amlaen i dragwyddoldeb yn ei ysbryd ef ei hun.
os yw rhywbeth wedi siarad efo chi yn y gair bore yma, plis siaradwch gyda rhywun arall amdano nhw. Da bod chi yn ymwybodol bod chi eisiau profi Iesu Grist. Wel, dowch ar y diwedd i siarad efo fi neu efo rhywun arall o'r eglwys, neu siaradwch gyda chrieni. Mae'r peth mwyaf pwysig a mae'r peth mwyaf ffantastig. Gadewch ni weddio gyda'n gilydd i orffen. O arglwydd yw Dad, diolch i ti. Diolch am y bwrdd yma sydd o'n blaen ni. O arglwydd yw Dad, diolch am y gwyn rhyfeddol yma da ni'n cael ei brofi. Diolch bod ne wisgoedd gwynion i ni. Gwys briodas. O arglwydd yw Dad, diolch bod ni'n cael priodi Iesu Grist. Diolch un dydd mi fydd Iesu'n dod yn ôl ac mi fydd o'n cymryd i bobl i gyd ato fo'i hun. Ac mi fydd ne dragwyddoldeb o addoli a purdeb ac fedrwn ni ddim dychmygu fo, ond da ni'n diolch i ti am hynny. A da ni'n gofyn yr wythnos nesaf, mae helpa ni i fynd allan i ddangos hyn i bobl eraill ac i wahodd eraill i brofi yr gwyn rhyfeddol yma da ni'n brofi Iesu Grist. Diolch i ti. A gras yn harglwydd Iesu Grist, a fydd o gyda ni oll.